Amen. Ndibulise umama bonke bangolesine ikwayala ngolesithathu ndoda ndibulise futhi ke wonke umuntu okhoyo. Amen bawo. Ndibulise indwendwe zethu zasebandi kusixola. Ndithi ndiyambulela ke futhi uThixo ngazo kusixola benathi ndithunyiwe kusixola ke mayisikase ndithunyiwe kuthiwa mandizothetha ngelizwi lesithembiso ngoba ke uYesu sebethelelwe emnqamlezweni ayisikelele njengoba ebethelelwe nje emnqamlezweni uthe unesithembiso athi asinike ibhada elisecala kwakhe Nkosi amabhada ke uYesu akabethelwanga nebhada elinye Nkosi ke bethelelwa namabhada amabini Nkosi ke iBhayibhile umgama osuka apha kuso uYesu ubheka pha kwelinye ibhada uyalingana nemgama osuka apha ubheka pha kwelinye mayisele kodwa lamabhada ohlukile Nkosi ke masinabona engamabhada Nkosi ke mayibe nathi ohlukile ngoba ke indlela azazithatha ngela xesha zohlukile Nkosi ke mayibe nathi zifana nezandlela xa uphuma apha ubheka mhlawumbi eAskito ufika wahlukile indlela kusaqola ngiyaqala kusaqola ke nathi iyenyuka lethi isikhathele ufuna ukwenza phi igrosali kusaqola ke mayisikele lonto indikhumbuze lamabhada amabili kusaqola ke mayisikele lamabhada abethelwa ngoba azizihange kusaqola ke ngoba abethelwa azi ngoba onile Nkosi ke mayisikele kodwa ke into endithusayo abethelelwa futhi noYesu Nkosi ke mayisikele ngoba uYesu emehlweni wamaJuda wonile Nkosi ke ngesizathu sokuba ngaba uthe le tempile Nkosi ke mayisiyathatha iminyaka emininzi uyokha Nkosi ke uzayichitha ayokhe ngensuku ezintathu abhitheka ke amaJuda ngoba akayi-understand le nto ngaba ithetha ukuthini ngoba akayazi le nto Nkosi ke mayisike ngoba ke abantu xa bengayazi mhlawumbi loo nto uthini bayabhideka futhi ke mhlawumbi babone mhlawumbi ngoba usisiya ngoba awuhambelani nale nto bayaziyo Nkosi ke mayisikele lamabhada alapha eqaleni koYesu Nkosi ke mayisikele ayazibona ezinhlungu zisenzeka kuYesu baye futhi ezinhlungu zenzeka nakuwo Nkosi ke mayisikele kodwa ke lamabhada akhonyelwe phezulu kasenisiva Nkosi ke mayisikele noYesu futhi ukhonye phakathi kwawo Nkosi ke mayisikele kodwa ke phaya ezantsi abantu bayathetha Nkosi ke mayisikele futhi basathetha bathi ukuba wena ungunyana kaYesu unyana kaThixo zisindise Nkosi ke mayisikele elibhada lingafika leni liva aba bantu baphaya ezantsi Nkosi ke mayisikele lithathe lanto ithathwa ngaba bantu bathe baphaya ezantsi lithathwe lanto ithethwa ibhavu silumkele ke into edibanisa nebhavu Nkosi ke mayisikele lithatha lento ithathwa ibhavu Nkosi ke mayisikele lithatha lijongisa uYesu Nkosi ke mayisikele lithi uba wena ungunyana kaThixo zisindise usisindise nathi Nkosi ke mayibe nathi likhume elabhada lingapha Nkosi ke ngoba ke xa ngiyifunda kahle lamabhada ahamba omabini Nkosi lamabhada esiba esenza yonke into ngamabini Nkosi ke mayisikele njengomuntu ebebambene Nkosi ke mayisikele uhambi enesasibona mthambi neseparis Nkosi ke mayisikele sithi once a parent, always a parent. Thank God, actually once a thief, always a thief. Amabhele Nkosi ke mayisikele kodwa ke ufakwe uYesu phakathi kwawo Nkosi ke mayisikele ndifuna siyibone lethi aba bantu babambene kodwa bafaka uYesu phakathi kwawo lithi eli ukuba ngunyana kaYesu umunyana kaThixo zisindise usisindise nathi likhume eliya lithi awumoyiki na uThixo eli lingapha lisathi bafamba eliya lisahamba nalo mayisikele alibonanga ngaba ufakiwe uYesu phakathi kwawo wawohlula Nkosi mayisikele wawohlula futhi ohluka Nkosi ke mayisikele eli lilothu kuba ngaba umuntu ebethelelwa emnqamlezweni angathethi into athi baxolele
ngoba abayazi ngoba iphela bakho lo muntu akafani nathi mayisi ngoba mhlawumbe babe bethelelwa mna ngengithethe ezinye mayisi ukuthi lithi ayibhathi awumoyiki na uThixo kusonke mama mayisi ngoba uyayazi uYesu nguThixo kusonke mayisi uthi lo ubethe uteli apha nathi akumelanga uba ulapha nathina ngezizathu mayisi kodwa ke lithi lona lo akumelanga ube la akumelanga ngaba ufana nathi kusonke mayisi kodwa namabhada anelo nhlahla bangaba afana noYesu kusonke mama mayisi inhleke into yofela kuYesu kusonke mayisi ufele kuye kusonke mayisi mthambi indlela mthambi esifuna ukufa indlela sifuna ngayo sifele sikuYesu kusonke mayisi lithi ke ngoku elibhada xa lithetha loYesu ngoba lithethile ladibane labhada lingapha sibonele kuYesu ngoku lithi uzondikhumbule ekumkanini bamazulu kusonke mayisi lithi uzondikhumbule ekumkanini bamazulu mayisikelele uthi uYesu walijonga kusonke mayisikelele wathatha ithuba ngoba le mpendulo ayinika yona ayompendulo mhlawumbe uvela unika umuntu mayisikelele wathatha ithuba walijonga kusonke mayisikelele wathi namhlanje kusonke mayibe nathi and futhi ngiyamthanda kuYesu kuba akakhombanga ngomso kusonke lithi uzondikhumbule uzondikhumbule kumkanini bamazulu mayisi kodwa uthi namhlanje uzikhumbuza futhi uPetro wasonke mayisikelele umtha uYesu abathumela nginganawo athi uzobathumela uzofika athibele napho aside lihlole umuntu onke kwamathi kusonke mayisi kodwa uYesu uye ahambe aye kubo kusonke ehamba phezu kwamanzi kusonke uPetro uthi kayibona uthi ukuba nguwe lo ithiwandize kusonke mayisi ambize uYesu athi yiza ahambe uPetro phambi kwamanzi ngenxa yokuthandabuza azone kusonke mayisi uthi uPetro Nkosi ndisindise ngoku kusonke mayisi wamsindisa ngoku kusonke elibhada lifumana into enqabileyo kusonke mayisi ke ngaba ngomzuzu wokugqibela lingene ezulwini kusonke mayisi ke ngomzuzu wokugqibela lingene ngoba alisumelanga izivubeko zokuhamba noYesu mayisikelele imivumba yokuhamba noYesu mayisi ayifumana kodwa lifumene inceba uYesu uyayazi ngaba noma imeko injani uya ixesha lenceba soloko likhona noba imeko injani kusonke ixesha lenceba likhona uthi uYesu uthi uYesu uye kusonke uthi namhlanje ndizohamba nawe eparadesi kaBaba.